Azul fell-awen, anṣuf yis-wen s aniwel n Sisi. Ass-agi wwiɣ-awen-d ad uqmeɣ talubyant tazegzawt, talubyant s uzemmur, bninet mliḥ, ssarameɣ ad tt-tɛerḍem. Ncallah ad ken-teɛǧeb la vidéo. Aql-i zwareɣ-d s usafar-agi parce que d netta i d amezwaru. Ad tessirdem talubyant-agi, teḥwiǧem dagi kilu. Ad tessirdem qbel ad teqcer, ad tessirdem, umbeɛd ad tessersem 10 dqayeq deg waman n lemleḥ, iwakken ad s-ikkes cwiṭaḥ les pesticides-nni s-ttuqimen, les produits chimiques-nni, yakk i lxeḍra-nni kini s-ttuqimeɣ aman n lemleḥ. 10 minutes, umbeɛd ad tesqecrem akkaki, tura ad tt-melḥeɣ, suqmeɣ cwiṭaḥ ifelfel aberkan, ad tt-uqmeɣ ad tfur. Tura sima ad tfur, ad d-uɣaleɣ ad uqmeɣ yid-wen la sauce-nni-ines. Tura ad d-uɣaleɣ s isufar nniḍen. Tura talubyant attan tettewwa. Ad teḥwiǧem dagi yiwet n tebṣelt tameqqrant, snat n ṭumaṭacin, setta neɣ sebɛa n tfednin n ticcert timeqqranin. Llubyan tazegzawt tḥemmel ticcert. Dagi yiwen n cube de bouillon. Ad wen-serseɣ le lien-nni-ines i widen ur neẓri ara. Dagi ad teḥwiǧem yiwet n tmeqqunt n lmeɛdnus, yiwet n leḥcic n ccerba, lqesber, 100 gram uzemmur. Dagi ad teḥwiǧem, mazal ur d-rniɣ ara ifelfel azeggaɣ. Dagi nnefs n tejɣelt-agi n dessert, ata nnefs n taki, ifelfel aberkan, lkemmun, gingembre, yakk lkesber, nnefs ameqqran n kurkum, curcuma, ma d nnefs ameqqran n lkesber-agi yeẓḍen. Ad ternum yiwet n tejɣelt n dessert am taki, ifelfel azeggaɣ. Tuɣ ur t-id-ddimeɣ ara. Ata, teddmem akka tijɣelt. Yakk d lemleḥ d zzit. Nekki d isufar ad theggim. Tura ad d-uɣaleɣ, aql-i caleɣ-d afornu, qmeɣ-d daki tlata tjeɣlin n zzit. Ad smireɣ tibṣelt i gezmeɣ. Tibṣelt akked ticcert. Ad s-d-rnuɣ tura ṭumaṭic. Ad teqli yid-s. Akka. Ad jehdeɣ cwiṭaḥ i ufornu. Ad d-uqmeɣ lemleḥ. Ad s-d-rnuɣ le cube de bouillon yakk d ifelfel azeggaɣ. Yakk d les épices nniḍen. Ilaq ad qlin kan s ufornu kan, s leɛqel kan. Ad d-rnuɣ ad s-d-smireɣ azemmur. Azemmur yakk leḥcic. Ad d-ǧǧeɣ cwiṭaḥ ad xedmeɣ sufella kan. Ad iḍleq i lbenna-s daki. Atan tura mi tewwa. Talubyant-agi daɣen tewwa. Ad tt-id-smireɣ. Tura ad tt-ǧǧeɣ ad tettextex akkaki. Ad yekcem deg-s yakk laqaqer-agi akked la sauce-agi. Ad tettextex. Ad tt-rwiɣ yakk akka. Voilà. Ad tt-ǧǧeɣ akka kan azal 5 dqayeq, ama d 10. Attan, attan ǧǧiɣ-tt 10 minutes, ṭaxṭax yakk deg waman-nni, nettat daɣen tefka-d aman-is, talubyant. Ɣas d asfurru i tt-sfurruɣ, bṣaḥ tesɛa aman. Kra n rriḥa i d-yettak uzemmur akka, si d lḥut. Un bon goût. Rriḥa yelhan. Ata. Tura ad tt-id-kkseɣ, ad tt-ssenseɣ ɣef ufernu. Tura ad as-d-rnuɣ cwiṭaḥ lmeɛdnus akka. Atan vert, di le vert, talubyant, leḥcic, azemmur. Bṣaḥ bninet mliḥ mliḥ. Ssarameɣ ad tt-tɛerḍem. Ma teɛǧeb-iken la vidéo, xedmet-iyi j'aime, abonnez s Aniwel n Sisi, uqmet-iyi les commentaires ddaw-as, ma ur kent-teɛǧib ara neɣ teɛǧeb-iken, kif kif. Ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit, ar tufat. Tanemmirt-nwen.